Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti. Gloria al Señor. Munata jilanaka, kullakanaka, aka alwatansti sábado willjta qhantatina, may kutimpiwa utanakamaru purt'antan, aka Radio Tercer Éxodo jawksa tuqi. Kunja kusisiñasa, Diosax bendispanaya taqi jumanakaru, khitinakatix ist'apxta, khitinakatix suyapxta aka programa. Siempre sapa sábado willjta qhantatinaka, ukhamarakiw repit'ataski domingo willjta qhantatinaka. Ukapachparaki arumt'araktanwa khitinakatix suyapxta Perú lugarana, Perú. Munata jilanaka, kullakanaka, Diosax jumanakar bendispan, khitinakatix siempre suyapxta Radio Red Wankani uksa tuqi. Diosay jumanakar bendispan. May kutimpi mä sabadompi Diosan graciapata jikxatastanwa chikachasisa Radio Red Wankani jay uksa tuqi. Diosan arunakap apanisina siempre utanakamkama, chuymanakamkama, jinchunakamkama. Kusisiñaw janicha, Diosay ukhamax bendispan. Taqi khitinakatix ist'apxta aymar laxra parlt'asiri jilanaka, kullakanaka, porque aka programax wakist'atawa aymar parlt'asiri jilanakataki, kullakanakataki. Más que todo aymar markataki. Bolivia uraqina aymar parlirinakax waljapuni utji provincianakana, departamentos ukanakana. Ukhamarakiwa Perú, taqi Puno, Juliaca, Wankani, Wilki, Solitario, ¿por qué no Cojata? Taqi uka lugaranakanxay aymaratx parlt'astanxa. Jisa, ukhamarakiwa residentes bolivianos utji Chile markana, Brasil markana, Argentina markana. Jupanakax también suyapxarakiwa aka radio, aka programa radial. Jupanakarus arumt'araktanwa. Taqi khitinakatix aymar laxra parlt'astan. Gloria al Señor. Diosay ukhamax bendispan. Taqi jilanaka, kullakanaka, aka alwatansti parlt'asiñaniwa, seguramente Diosan yanapt'apampi tukt'ayxañaniwa. Kawkiritix parlt'asisktan p'iqinchäwi, p'iqinchäwi aka mensaje. Niyaw akampixa kimsa programanakan parlt'asxañanixa, creo que akampix tukt'ayxañaniwa, jutirinakanxa yaqha temanakwa apanirakiñani Diosan arunakapa parlt'asiñataki. Parlt'asisktanwa, la palabra de Dios es más dulce que la miel. Diosan arupaxa misk'it sipan juk'amp musq'awa, jay ukat parlt'astanxa. Kunja kusisiñas. Diosan arupaxa misk'it sipana juk'ampi musq'atapa. Gloria al Señor, ukha suma arunakasti. Pasiri luyt'astanxa Salmo 19, Salmo 119, uka qillqatanaka. Jichhasti liyt'asirakiñaniwa yaqha parte qillqatanaka aka alwatanxa, pero nayraqatxa wakisiwa alaxpach Dios Awkita licencia apst'añaraki oración tuqi. Oración tuqiwa alaxpach Dios Awkimpix parlt'asiñasa. Oracionxa jaytawayichistuxaya, Santa Bibliar qillqt'ata jaytawayistuxa. Orar, ukax mayisiñ Diosata. Janiwa reza ukax utjkiti, rezaxa recitación ukax memoriar yatiqaña. Janiwa, oracionaxa parlasiña Diosampi. Ukatwa qillqatan jischistu, por ejemplo, Evangelio de Mateo capítulo 6, versículos 9, ukawjanx castellan aruna Diosan arupax siwa: "Vosotros, pues, oraréis así: Padre nuestro que estás en los cielos, santificado sea tu nombre, venga tu reino, sea hecha tu voluntad, como en el cielo, así también en la tierra. Danos hoy nuestro pan cotidiano y perdónanos nuestras deudas, como también nosotros perdonamos a nuestros deudores. Y no nos metas en la tentación, mas líbranos del mal, porque tuyo es el reino, el poder y la gloria por todos los siglos de los siglos. Amén." Ukaxay, Diosax uka oración kunjams mayisiñas, jupampix parlasiñas, ukxaychistux qillqatana. Entonces wakisipuniw Diosat mayt'asiñax. Ukhamax mä juk'a momento p'iqinak alt'añäni, chuymampi Diosar uñtañäni, Diosat mayt'asiwayañäni. Nanakan Awkisa, alaxpachanktawa. Munañamax luratäphan, kunjam alaxpachana, ukhamarakapachana. Señor Jesucristo, aka alwatanxa jumaruwa jak'acht'asinsma aka radiotpach. Señor, graciam tuqiw todavía mä kutimpi permitista aka radio Tercer Éxodo jawksa tuqitpacha qullan arunakama parlt'aña taqi wawanakamaru. Ukhamarakiw permitista Radio Red Wankani jawksa tuqi taqi Perú lugarankiri aymar laxra parlt'asiri wawanakamaru. Parlt'añataki juk'ampi juman arunakama. Ukatwa, Señor, jumar yuspagarsma aka alwatanxa. Seguramente waljaninakaw niya aka alwatanxa sarthapxapxaraki uka suma descanso cuerponakanx churapxista, aka cuerpox necesitarakiw descanso. Jichhaxa niyawa aka qhantatinxa, sábado qhantatinxa, sarthapxarakta graciam tuqi. Jichhürux, Tatay, sutimaxa alawatäphan, bendecitäphan. Entonces, khitinakatix suyapxi, jupanakarus bendist'am, chuymanakap llawirt'am, jupanakax también bendicitañapataki aka qullan arunakamampi, Señor. Inas mayninakax janchin ust'atarakichi, uka usutanakarus qullxatt'arakim, Señor, amparamamp luqxatt'awayam, a medida que jupanakax ist'ani aka qullan arunakama, qullt'ataxpan, Señor Jesucristo, porque arunakamaxa qullarakiw, medicinarakiwa, tanto almataki, tanto janchitaki. Ukhamasti, Padre Santo, permititaya aka arunakama liyt'aña, aka arunakama arst'aña, yatiyaña, taqi khitinakatixa ist'apxani aka programa radial, Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, ukhamaraki Radio Red Wankani uksa tuqi. Señor Jesucristo, ukham sasa jumarux yuspagarsma aka alwatana, ukhamasti munañamax lurasma, kunjam alaxpachana, ukhamaraki. Jesucristo santo sutimaru ukhamäpan. Jay ukhamawa Diosat mayt'asiwaytanxa, jichhasti jank'aki sarañäni Diosan arunakaparu. Ukaw wali importante. Ukhamaxa jikxatasiñäniwa Evangelio de Mateo, capítulo 3. Ukawjitwa liyt'asiñäni Diosan arunakapa. Akham sasaw si, Evangelio de Mateo, capítulo 3, versículos 4, ukawjitata. Castellanonxa sasaw si akawjanxa: Y tenía Juan su vestido de pelos de camello y una cinta de cuero alrededor de sus lomos, y su comida era langostas y miel silvestre. Gloria a Dios. Bauticiri Juanaxa. O jupax ukhamawa profetkankañapana, Diosan nayriri jutawipa wakist'añataki, jupan isipasti camello t'awranakatha, camello lip'ichinakatha lurt'atänwa. Ukhamarakiwa mä cinturinampi wak'ant'ata. Ukhamarakiwa jupaxa manq'asirakitayna t'iskut t'iskunaka. Yukxarusti jupax manq't'asitaynawa misk'i, misk'i jupax manq't'asinxa. Mä murayana misk'ipa. Ya, parlt'asisktanxay, yusan arupax misk'it sipan juk'amp musq'awa. Bueno, janchinxa aka profetaxa misk'i manq'asitaynax. A ver, mayamp uñxatt'awaystawa, San Marcos capítulo 1, ukawjanx lo mismo parlchistu. San Marcos 1, versículos 4. Ukawjanxa siwa: Bautizaba Juan en el desierto y predicaba el bautismo de arrepentimiento para remisión de pecados. Y salía a él toda la provincia de Judea, y los de Jerusalén eran todos bautizados por él en el río de Jordán, confesando sus pecados. Verso 6. Y Juan andaba vestido de pelos de camello y con un cinto de cuero alrededor de su lomo, y comía langostas y miel silvestres. Gloria a Dios. Ukhamapi aka profetax misk'i, misk'i manq't'asiritaynax. Bueno, ichaxa yusan arupax saskakistu juk'ampi, aka mä textomp liyt'awayaxa. Proverbio libro. A ver, Proverbio libro thaqt'asiwañäni. Capítulo 24. Capítulo 24, verso 13. Proverbios 24, verso 13, ukawjanxa castellano arunxa akham sasawa Diosan arupax saraki. Come, hijo mío, de la miel, porque es buena, y del panal dulce a tu paladar. Gloria al Señor. A ver, mayampi, mayampi liyt'a. Come, hijo mío, de la miel, porque es buena, y del panal dulce a tu paladar. Dios bendispan arunakaparu. Kunja sumas Diosan arunakapax. Munata jila, munata kullaka. Jumax uskt'am atención aka Diosan arunakaparu. Atencionamp ist'ataxa, o bendicitayatawa. Respetompi ist'ayataxa, Diosan arupxa, bendicitapuniyatawa. Ukhamaxa, Diosay bendicispan, ichax aka arunak liyt'asisa, nayraqataru sarantañäni, aka mensaje Diosan arupampi, Diosan arupaxa, misk'it sipan juk'amp musq'awa, jawka p'iqincht'äwitpa parlt'astanxa. La palabra de Dios es más dulce que la miel. Gloria a Dios. Ukha suma arunakasti. Janiw khiti jaqins utjkit ukham arunakaxa. Ni khiti pastorana. Ni khiti teólogo chachana, janiwa. Señor Jesucriston utji. Y Señor Jesucriston arupawa misk'it sipana juk'ampi musq'ax. Jay ukathaw janchinsa, janchinsa. Aka profeta Juan, profeta Juan, Diosan nayriri jutawipataki thaki wakist'iri jupax khithanitanwa. Jupax wasarat mistanina. Diosaw wasaran yatichana. Arunakap arsuñapataki. Jupana nayriri jutawipana, janir jutkipana thaki wakist'añapataki. Ukathaw bautisir Juanaxa mistanina wasarat Jordán jawiraru. Y Jordán jawiranwa jupax wali Diosan arunakap arsuwayäna, y waljaninakaw Jerusalenat uka tiempo ajllitanaka Diosan wawanakapax jutapxäna, Juanana bautizatañataki. Jisa, khitinakatix jan Juanar munapkän ukanakas jutapxarakïnwa, critiquirinakas ukankapxarakïnwa. Jisa, uñch'ukirinakas ukankapxänwa, sutichirinakas ukankapxarakïnwa. Ukampisa, Diosan wawanakapawa arrepentisisa bautizatäpxänxa profeta Juan jupa tuqi. Jisa. Pero Diosan arupax sischistuwa Juanaxa, mä cualquier jaqjamakïnwa. Camello t'arwata, camello lip'ichit lurt'ata isipax. Ve. Ukhamaraki lip'ichita suma cinturinampi wak'ant'ata. Inas sunkhapas wali jach'anakächïna. Jupax ukhamawa yasta mistanin wasarata. Ukat jupax predicañ qalltäna Diosan arunakapa. Pero qillqatax siwa aka alwatanxa. Jupax manq't'asirinwa. Iskut iskunak manq't'asirinxa. Kamstas munat jila, munat kullaka. Jisa. Diosan profetapaxa. Profeta Juan, precursor de la primera venida. Jupaxa manq't'asirinwa t'isku t'iskunaka, ukxarusti manq't'asirakirinwa misk'i misk'i wanquyru mamurayan misk'ipa. Kunja sumak manq't'askpachanxa. Uka misk'ix wali ch'amancharakiriya cuerporuxa. Wali alimentorakiya. Además uka misk'ix qullarakiya, medicina, jisa. Diosax bendispan. Ukham siwa qillqatanakanxa lït'asiwaytan, Mateos qillqat lït'awaytan, San Marcos qillqata, ukan ukapachpa parli. Ukxarusti lït'asiraktanwa Proverbios qillqata, capítulo 24, verso 13, ukan Diosax si: Wawa, manq'asimay misk'i, siwa. Gloria al Señor. Manq'asim misk'i. Munat jila, munata kullaka, aka alwatan jumanakarux sanipxsmawa. Jila kullaka, jumax manq'asim misk'i, misk'i manq'asim. Misk'i manq'asitax nayramax llawirtaniwa. Misk'i manq'asitaxa usumas qullata yatawa. Misk'i manq'asitax llakin phuqantatatas kusisiñaruw kutikiptani chuymamaxa. Ukatwa necesario misk'i manq'asiña. Archa kunarak misk'isti. Bueno, janchin misk'ix utjiya. Mamurayanakay misk'ichixa, uka abejas satakis ukanakay misk'ichixa. Jis ukax janchiruw ch'amancht'arakixa, walikiskiwa. Pero verdadero misk'ixa Diosan arupawa. Diosan arupa. Uka Diosan arupawa misk'itsa juk'ampi musq'a. Juk'ampi musq'a. Ukham si Bibliax Diosan arupax. Chax Diosan arupaxa almaruwa ch'amanchi. Almaruwa kusisiyi. Alman manq'apawa Diosan arunakapax. Almaw wali k'uchisi Diosan arunakap ist'asax. Kunjamakis jumax ist'ta jila kullaka. Kunjamakis parisi Diosan arunakapax jumataki. Creyentenakatakixa, Diosaru arkirinaka, Diosaru iyawsirinakatakixa, Diosan arupax misk'it sipan juk'amp musq'apuniwa. Ukat Santa Biblia lït'astanxa. Ukat iglesiarus sartanxa. Siempre muntanwa, deseetanwa, Diosan arup ist'aña. Diosan arup ist'aña. Kunjamatix Salmo 19-nx pasirix lït'atanxa. Diosan arupax creyentenakatakix wali munkañapuniw, misk'it sipan juk'amp musq'apuniw. Janiw ukat juk'ampix utjkit khitinsa. Jaqinx urasax utjiw arunaka, pero uka arunakax wali jaxu arunakaw, ch'aphi arunakaw. A veces jaqin arupax qalampjamaw k'uphantistu, cuchillompjamaw chhuqhuntistu. Pero Diosan arupasti wali suma quña, wali suma q'aya, misk'it sipan juk'amp musq'a. Ukathaw janchinsa aka profeta Juan jupax jawn janchimpachansa jupax manq'asinxa misk'i. Y almapanx manq'asirakinwa misk'i. Diosaw juparux yatichäna. Janiw jupax kawkha seminariots mistankanti, kawkha escuela bíblica ukats mistankanti. Janiw khiti jaqin yatichatäkän jupaxa. Juparux pachpa Diosaw yatichäna, wasarana. Ukat jupan mensajepax diferente. Jupax parlanwa uka quqanak p'atsuñ achat parlanx, acha. Ukat parlan quqanakat, parlan qalanakat, parlanwa katarit, serpientes, porque taqi ukanakax utjan wasarana. Ve, wali diferentinwa mensajepax. Pero poderoso, wali ch'amani, wali ch'ullqiraki, chiqaraki, askiraki. Ve. Diosax bendispan. Diosax alawatapan. Munata radio ch'ukiri. Jichhax Proverbio libronx sarakistusa, wawa, misk'i manq't'asim, uksiwa akanxa. Come, hijo mío, de la miel, porque es buena. Sinti sumawa misk'i manq't'asiñaxa. Ahora jichhax misk'ixa Diosan arupapï. Ojalá jumax entiendisma. Diosan arupax misk'it sipan juk'amp musq'awa. Jay ukat jay parlt'asisktanxa. Mä uruxa khaya maranakana Israel markaxa wali t'aqhisiyätanwa, asut'jata, Egipto markana wali jachayata, jiwayata. Janiw utjkänti khitis jupar arxatiri Israel arux. 400 jila maranakaw Israel markax Egipto markan wali t'aqhisiyätana. Egiptox janiw Israelan markapäkänti. Mä forasteron Israel markaxa. Egipto uraqix jachañänwa jupanakatakixa. Jichhürux ukhamarakiw jiwasanakaxa. Aka jucharar mundunktanwa, jachañ uraqinktanwa, usuñ uraqinktanwa, llakin phuqhantat uraqinktanwa. Ch'aphikamakiw aka uraqixa. Janiw aski utjkiti. Ch'aphi patanjamaw jakasktan sapa uru. Ukhamaw aka uraqin jakañaxa. Jay ukhamaw Israel markax khä tiemponxa Egipto markana jakarakïna. Egiptox janiw jupanakan propio uraqipäkänti, jupanakax mä extranjero jaqinakänwa. Pero Diosaw mä uru saraqanitayna. Pasiris ukx parlt'awapxsnawa, pero aka alwatans mayamp amthapiskakiñäni, liyt'asiskakiñäni. Sitix jumax biblianistax uñxatt'am, anutt'asims ukat mayampis mayampis liyt'äta. A ver, Éxodo capítulo 4 ukankichhaw, a ver, thaqt'añäni. Gloria al Señor. Éxodo capítulo 3 ukankataynawa. Akham siwa, Éxodo capítulo 3, versículos 6, ukawjanxa siwa. Y dijo: "Yo soy el Dios de tu padre, Dios de Abraham, Dios de Jacob, Dios de Isaac". Entonces Moisés cubrió su rostro porque tuvo miedo de mirar a Dios. Verso 7, dijo Jehová: "Bien, he visto la aflicción de mi pueblo que está en Egipto. He oído su clamor a causa de sus exactores, pues tengo conocidas sus angustias". Verso 8, importante. "Y he descendido para librarlos de la mano de los egipcios y sacarlos de aquella tierra a una tierra buena y ancha, a tierra que fluye leche y miel". Gloria a Dios. Ukhasumasti alaxpach awkix uñch'ukisinkataynaw. Kunjamsa Egipto jaqinakax wawanakaparu markaparu t'aqhisiyi, sufriyi, taqi ukanak Diosax uñch'ukisinkatayna. Ukat akanxa jupax si profeta Moisés juparu parlxaykäna por primera vez, ukapachaxa Diosax siwa: Nayaxa awkiman Diosapätwa, Abraham jupan Diosapätwa, Isaac jupan Diosapätwa, Jacob jupan Diosapätwa. Gloria al Señor. Ukatwa Diosax si Moisés juparux: Nayax uñjtwa qawqha t'aqhisiyätäkitix markaxax Egipto markana. Nayax uñjtwa, alaxpachatpachwa nayax uñtanta qawqha qawqha sufriyätäkitix markaxax, wawanakaxaxa Egipto markana. Wawanakaxan t'aqhisitapsa, arnaqasitapsa nayaxa ist'araktwa siwa. Ukatwa jichhax nayaxa saraqanta. Aka Egipto uraqit qhispïxañataki wawanakaxaru, aka Egipto markat apsxañataki, aka jachaña t'aqhisiña uraqit apsxañataki, kawkhantix lichis, misk'is jalaski uka lugararu, gloria a Dios. Ukha suma arunakasti. Entonces alaxpach Dios awkix uñch'ukisinkiw kunjams wawanakapax aka uraqin jakasisktan. Yaqhip lugaranakanxa, jichha tiemponakanxa, aka tukuy tiemponxa, Diosan wawanakapax t'aqhisiyatarakiwa, arkanaqatawa, uñisitawa, Egipto markanjam jichhürux aka uraqix, aka mundox qawqha nacionanakäpasa, kawkir markäpasa, Egiptomp sasirakiwa. Aka tiemponxa. Khä tiemponx mä marka utjäna Egipto, ukax yasta casi mundo entero apnaqarakïnxa. Uka markanpï Israel Diosan wawanakapaxa t'aqhisiyatänxa. Pero jichhürusti jiwasanakarakïtanwa aka tukuy tiempona creyentenaka, Diosar iyawsirinaka, jiwasarakïtanwa espiritualmente ajayuna Israel markax Diosatakix. Y aka uraqisti, aka mundosti, Egiptompi sasirakiwa. Kunjamatix khä tiempon Diosan markapax t'aqhisiyatäna, ukhamawa walja chiqanakan, walja markanakana, jach'a markan, jisk'a markana, Diosan wawanakapax t'aqhisiyata. Entonces, amuyasiñäni jila kullaka. Aka uraqixa, jachañ uraqiwa. Ukat jachañax utjapuni. Aka uraqixa llakisiñ uraqiwa. Ukat llakisiñax utjapuni. Aka uraqixa ayquñ uraqiwa. Jisa. Aka uraqixa ch'aphi mayjtakiwa, ch'aphi mayjta. ¿Ve? Egipto markax ukhaman khä tiemponx Israel markataki. Jichhürux jiwasatakix ukhamarakiw aka mundoxa. Ukatapï Diosax saraqanitaynaxa. Ukathaw profeta Moisesarux sixa: Nayax uñjtwa qawqha t'aqhisiyatasa markaxax wawanakaxax. Qawqha sufriyatasa. Jay ukat nayaxa aka Egipto jan wali uraqita, jachañ uraqit llakisiña, sufriña, t'aqhisiñ uraqit nayaxa apsuwayäwa, ukatsti mä suma uraqiruwa puriyasxäxa, uka uraqisti lichis jalaski, misk'is jalaski, ukhamaw siwa, gloria a Dios. Bueno, Canaán satan uka uraqix. Uka Canaán uraqinxa, manzananakas ukch'anakapunïnwa. Uvasanakas ukch'anakapuni, granadilla uka achunakas ukch'anakapuni. Panqar k'ajkir yapurakïnwa. Uka uraqwa Diosaxa markaparux ofrezqi. Jachañ uraqitxa, uka suma jachux uraqiruwa puriyasxapxäma. Uka uraqinwa lichisa, misk'isa, achuski siwa. Gloria a Dios. Bueno, taqi ukanakax janchinänwa. Pero aka tiemponsti yusan arupawa misk'it sipan juk'amp musq'a. Jisa. Munata radio ch'ukiri. Aka janchinxa, aka mundunxa, siemprepiniw t'aqhisiñax utjani, jachañas utjarakini. Kunalaykutix aka mundux jachañ uraqiwa, usuntañ uraqi, jiwañ uraqi, ch'aphi mayjtakiw aka munduxa. Pero Diosasti ofrecistuwa lichis misk'is achkix uka uraqi, y lichis misk'is achkix ukax aka glorioso evangeliowa. Evangeliosti suma yatiyäwi, suma aski arunaka. Ukatwa creyentenakaxa, jiwasanakax jichhürux ajayunx mantawayxtan aka Canaán uraqirjama. Ukatwa jiwasax Diosan arupa sapa momento misk'it sipan juk'ampi musq'a manq'asisktanxa. Qillqatax sarakisa, wawa, manq'asi misk'i siwanicha. Así que munat jila, munat kullaka, yaqhip iglesianakan janiki utjxarakit Diosan arupax. K'ask'a jaxukamakïxiw taqikunasa. Jisa. Pero jan llakisimti, Diosax mä lugaranwa wakichaski wawanakapataki. Wali suma misk'it sipan juk'amp musq'a. Aka tukuy tiemponwa Diosax apayasinkistu misk'it sipan juk'amp musq'a, mä qullan mensaje, jakatatayir mensaje, nayranak llawiriri mensaje. Mä profeta tuqi, ukawa Diosan arupaxa, misk'it sipan juk'amp musq'a, gloria a Dios. Kunja kusiskayasa. Aka alwatansa aka arunaka parlt'asisa, aka arunak ist'asaxa, manq't'asiskanwa misk'it sipan juk'amp musq'a Diosan arunakapa. Gloria al Señor. Diosax alawatäpxan. Sutipas bendecitäpxan. Gracias, Señor. Kunja kusiskayas. A ver, liyt'araksnawa libro del profeta Ezequiel, kamsis ukawjanxa. A ver, thaqt'awayañäni. Ezequiel profetana arst'atapa, ukax Mirq'i Testamentonwa jikxatasi. Gloria al Señor. Ezequiel capítulo 20. Jay ukawjankiwa. A ver, thaqt'awayañäniya, ukat liyt'awayañäni Diosan arunakapa. Ezequiel 20, verso 6. Kamsis ukawjanxa, akham sasaw Diosan arunakapax qillqt'ataraki. Aquel día que les alcé mi mano, que los sacaría de la tierra de Egipto, a la tierra que les había proveído, que fluye leche y miel, la cual es la más hermosa de todas las tierras. Gloria al Señor. Kunja kusiskayas, la más hermosa de todas las tierras, la tierra que fluye leche y miel. Gloria a Dios, munat jila, munat kullaka. Khä urun janchinänwa natural, pero aka tiemponsti ajayunwa. Khitinakatix Diosar aceptxtan, Diosan arupanqxtan, jupanakax ni Canaán uraqins jikxatasxsna ukhamätanwa. Porque manq'asisktanwa aka suma uraqinxa leche y misk'i. Uka misk'isti Diosan arupawa. Oh, creyentenakax, kunapachatix liyt'astan Diosan arunakapa, almanakasanx wali sumapuniw musqt'ayasktan. Uka suma qullan bendito arunak almasax manq't'asi. Janiw solamente misk'ixa aliq ukham alimento ukakïkiti, misk'ix qullarakiwa, medicina. Jisa, pasiri 2019, 2020 uka maranakanxa, janchinxa miel uka misk'i ukaxa, wali valoraniraw tukuwayxi. Maysk'a frascosa 100, 200 ukhamaw tukuwayxixa preciopatxa. Kunata, uka usunakaru yanapt'asiñatakixa, waljaninakaw thaqtapxi uka misk'i, porque uka misk'ix qullarakiwa, medicina. Musparkiña, ¿janicha? Jichhax Diosan arupax misk'ichixa, misk'it sipan juk'amp musq'achixa, entonces qullarakipï almataki. ¿Y por qué no janchitaki también? Inas jumax usutasta, munat jila, almamana, tal vez janchin usuntatasta, aka alwatanx ist'am atencionampi Diosan arunakapa, ukat jumax qullt'atasmawa, tanto janchimana, tanto almamana. Gloria al Señor. Y sitix Diosan arupax misk'it sipan juk'amp musq'achixa, entonces ukhamaxa pachpa Diosaskipï. Wali suma quña. Arunakapas wali suma musq'a. Jakañani, ch'amani, qulla, medicina. Gloria a Dios, kunja kusiskayasa. A ver, yaqha parte, yaqha parte liyt'awayañäni. Diosan arunakapaxa jikxatasiwa. A ver, Proverbios 16 ukaru sararakiñäni, creo que pasirinakax liyt'asiraktanwa, pero janiw por demasäkiti, mayampis, mayampis liyt'asiskakiña. Proverbios 16, versículos 24. Ukawjanxa akham sasaw si castellanuna: Panal de miel son los dichos suaves, suavidad al alma y medicina a los huesos. Gloria a Dios. Kunja kusiskayas. Panal de miel son los dichos suaves. Akawaxna parlistuwa. Creyenten arupaxa misk'ir uñtatañapaw. Wali suma medicina, wali suma yanapt'a, wali suma chuymachawi, wali suma quña. Jay ukhamañapawa creyentex. Munat jila, munat kullaka, kunjamakis juman arumaxa? Juman arumaxa lakamatxa mistiti wali suma musq'a arunaka? Kunjamas Jesucriston arunakapaxa misk'it sipan juk'amp musq'a. Jiwasaxa Jesucristona esposapa, noviap lantïstanxay, ¿janicha? Creyentenakaxa, Diosar iyawsirinakaxa, Criston wilapampi jariqata creyentenakaxa, Jesucriston esposapampi sastanwa, Jesucriston noviapampi sastanwa. Entonces Jesucriston noviapjamax, esposapjamaxa, lakanakasanxa suma arunaka phuqt'atañapaw. Pero lakast kawkhatrak parli, lakasti kawkhatsa arunakax lakatuq misti. Chuymathay mistix chuymatha. O, ukathapï Diosax sixa wali profundo arunaka. A ver, liyt'asiraksnawa. A ver, thaqt'añäni Mateo 12, parece que ukankichhawa Diosan arunakapaxa. Wali profundo arunaka. Evangelio de Mateo, capítulo 12. Ukkhit jikxat'añäni. Gloria al Señor. Akham sasaw si, akawjitanxa Diosan arunakapax. Mateo 12, versículo 24. Generación de víboras, ¿cómo podéis hablar bien siendo malos? Porque de la abundancia del corazón habla la boca. Gloria a Dios. Wali fuertewa, ¿janicha? Pero Diosan arupawa. Katarina wawanakapa qhuru jaqinakäkäsinsti, kunjamarak suma arunaka parlasmasti. Kunalaykutix lakax parliwa, kunatix chuyman utjki ukat. Ah, munat amigo, munat jila. Creyentenakax jichhürux yaqhipax inamayakjamakiw iglesiar sari. Janiw utjkiti cambio. Janiw lakapanxa misk'it juk'ampi sum mistkiti arunakaxa. Janiw musq'a arunak mistkiti. Jan ukasti wali jaru, jaqir usuchjir arunaka, qalampjam k'uphantir arunaka, kuchillampjam chhuqhuntir arunaka. Pero Diosan arupax siw ninkharaq liyt'atanwa Proverbios libronxa. Kunapachatix maynix arsusixa, quñi arunaka, musq'a misk'jama arunakwa arsu lakapatxa. Ukawa almarux ch'amanchi, ukawa chuymarux qullari. Gloria al Señor. Pero jichhürusti janikiwa Diosan wawanakapanx utjkiti cambio. Diosax aka alwatana thaltistpan sapa mayniru, p'arxtayistpan kunjamasktansa, munat jila, munat kullaka. Jesucriston markapa, iglesiapa, creyente masi, creyente kullaka, maski kuna iglesiankamsa, kuna denominacionankamsa, kunjamaskisa parlatasaxa. Akan Diosan arupax sarakisa: generación de víboras, ¿cómo podéis hablar bien siendo malos? Porque de la abundancia del corazón habla la boca. Lakax parliwa kunatix chuymanx utjkixa, ukatwa lakax arsu. Kunas chuyman phuqhantataski. Envidiasiña, jisk'achasiña, qhuru kankaña, jaqi masisaru sutichaña, uka jan wali q'añunakaw chuymankaski. Ukata Diosan arupax sixa katarin wawanakapa. Kunjamarak jumanakasti aski arunak parlapxasmasti. Porque lakax arsuw kunatix chuyman utjki ukatha. Entonces chuymaw q'umachatañapa, khitis chuym q'umachaspa. Aka Diosan wilapa, Diosan arupa, Diosan arupax maysat qullana jayurakiwa. Uka qullana jayuwa misk'it sipan juk'amp musq'a, quña, wali suma, q'aya aru. Ukawa cambio churi jaqin chuymaparu. Jumatix aka alwatanx entregt'asisma, munat jila, munat kullaka. Chuymamanx phuqhantataspawa aski suma arunaka. Jaqiru saythapiyiri, yanapt'iri, chuymacht'iri, ch'amancht'iri, misk'it sipan juk'amp musq'a arunakaw utjaspa jumanxa también. Kunjamas Señor Jesucriston arupaxa jay ukhamaraki, porque jiwasanakaxa Jesucriston noviapätanwa. Pero lamentablemente, waljaninakan lakanakapat mistaski kunayman q'añu arunaka, aju arunaka, Janiw ukhamax wakiskaspati, munat jila, munat kullaka, utjañapaw mä cambio. Saskakiw Diosan arupaxa, Mateos 12, versículos 25, ukanx siwa: El hombre bueno del buen tesoro del corazón saca buenas cosas, y el hombre malo del mal tesoro saca malas cosas. 36. Mas yo os digo que toda palabra ociosa que hablaren los hombres, de ella darán cuenta en el día del juicio. Porque por tus palabras serás justificado y por tus palabras serás condenado. Llakiskañänicha. Pero Diosan arupaw. Aka arunakaw chiqa arux. Mä jaqixa kunatix chuymapan utjki suma imasitanaka, ukakiw laka tuqix arsuspa apsurakispa. Maynitix chuymapan jan walinakan phuqantataskchi, ukakirakiw apsurakispa. Pero kunapachatix jumax Diosan arupan phuqt'asït chuymamanxa, chuymamanxa wali suma quña, musq'a arunakawa. Misk'it sipan juk'amp musq'a arunakaw utjani, ukakirak laka tuqis mistarakini. Ukathaw Diosan arupax sixa, nayasti sapxsmawa, kuna jan wali arunakatix jaqinakax parlkanixa, ukatwa cuenta churapxani juicio urunxa. Parlatam tuqiwa jumaxa justificatayäta, parlatam tuqiw condenatarakiyäta. Diosax bendispa. Munat jila, munata kullaka, Jesucriston noviapan lakapanxa, kunjamas Cristox arupax misk'it sipan juk'amp musq'axa, jay ukhamarakiñapaw Jesucriston noviapana lakapanxa, creyentenakanxa, aski, edificantes, musq'a arunak, quña arunak, yanapt'iri arunaka. Ve, yanapt'iri arunaka. Chuyma qhuluntatarus qullariri arunaka. Ukaw Diosan arunakapax. Ukham siw Diosan arunakapax. Mayampis, a ver, liyt'awayañäni, Proverbios liyt'astan ninkharaxay ukat. Wakisispaw mayampis liyt'askañaki. Jumax anutt'asimsa. Proverbios 16. Ukawjanxay ukx liyt'awaystanxa. Proverbio 16, verso 24, ukan sarakisa: Panal de miel son los dichos suaves, suavidad al alma, medicina a los huesos. Kunapachatix mä creyentix arsux, quña arunakaw mist lakapata, musq'a arunaka, edificantes arunaka. Ve, yanapt'ir arunaka. Kunjamas juman arumax, kunjamas laxramax, kunjamas parlatamax. Parlatam tuqiw jumax justificatayäta, parlatam tuqiw condenatayäta, ukham siw Diosan arunakapax. Katarin wawanakapa, kunjamarak jumanakasti jan wali jaqïkasinsti, suma arunak parlapxasmasti. Pero Diosan wawanakapaxa, Diosan ajayup tuqi, siemprepiniw lakanakapanx phuqt'atäni, misk'it sipan juk'amp musq'a arunaka. Kunjamatixa qillqatanxa sixa, Cántares uka librona. Cántares uka libronxa. A ver, janira uka Cántares liyt'kasinxa, munaraksnaw mä q'uchu ist'aña, mä q'uchu Diosar yupayst'aña. A ver, jilata técnico, uskt'awasmaw mä alabanza, ukampiw Diosaruxa yupayst'araksna, aka alwatanxa aka radio tuqi. Radio Tercer Éxodo uksa tuqi, Radio Red Wankani uksa tuqi. Diosay bendispan, a ver, mä alabanza. Naya layku aka uraqinxa t'aqhisiwayta. Juchanakax layku thuskatatas uñjasiwayta. Jan sint'asksaw jawayapxta. Ch'aphi coronampis p'iqimpatxaruw uskt'awayapxta. Mä uywar uñtataw q'uma wilam suwartawayta, juchanakax pampachañ layku. layku. Ukham chhuxrinchatpachawa jathi cruz q'ipiwayta kallachin patxaru Calvario qullur purinkama. Cruzan ch'akkata jiwkixa, jakañap churaraki. Cruzan ch'akkata jiwkixa, jakañap churaraki. Uka Jesusaw uñstanini, alaxpach k'ajkit marka. Uka Jesusaw uñstanini, alaxpach k'ajkit marka. Jichhakamat munat jilata, chuymamax jan q'umaki. Jichhakamat munat kullaka, chuymamax jan q'umaki. Q'uma chuyman ajllitanakaw Diosar uñstapxañäni. Q'uma chuyman ajllitanakaw Diosar uñstapxañäni. Munat jilata, munat kullaka, inas jichhakama chuymamax jan q'umakchiti. Diosax arunakapanxa qhanañchistuwa, q'uma aski chuyman jakir jaqinakaw Diosar uñstapxañäni. Jank'akiya taqi alt'at chuymasampi makhatapxañäni, khuyapayasiñaps thaqhapxarakiñäni, jupamp chik jakasxañataki. Khaya alaxpach markanxa llakix janiw utjkani. Khaya alaxpach markanxa llakix janiw utjkani. Qullan Diosam kusisiñakiw alaxpachan utjani. Qullan Diosam kusisiñakiw alaxpachan utjani. Qullan Diosam kusisiñakiw alaxpachan utjani. Gloria a Dios. Kunja kusisiñas uka yupaychäwi q'uchux. Jisa, Jesucristonkiw utji samaraña, kusisiña, wiñay jakaña. Jesucristonkiw utji qullataña. Jesucristonkiw utji chuymachäwi llakisiñ urasansa. Jesucristonkiw utji jiwatanak taypit jakatataña. Ukatwa Jesucriston arupaxa misk'it sipan juk'ampi musq'a. Jesucriston arupax qullarakiw maysatxa, medicina, almamataki, y por qué no, janchimataki. Munata radio isch'ukiri, Jesucristona iglesiapaxa, maysatxa, Jesucristona noviapa, esposapa lantiwa. Ukatwa suyasktan arrebatamiento, rapto. Jisa, Jesucristox iglesiapa, noviapa, esposapa recogesiriwa payiri jutawipanxa, jutxanix recogt'asxiri. Kuna kasta iglesia, kuna kasta esposa Diosax, kuna kasta novisa recogesxani. Kawkiritixa jupjama, Cristjama, suma quña aruni. Lakapatsa wali suma musq'a, jaqiru yanapt'iri, khuyapt'ayiri. Uka kasta Cristjama pachpa ajayupat ajayuni, arupat aruni, uka novia recogt'asiriw Cristox jutxani. Uka iglesia rikujt'asiriw Cristox jutxani payiri jutawipanxa. Jisa. Munata isch'ukiri, munata amigo, kunjamas sumax wakichasiskta, kunjamakis sumax aka uraqin jakkasinxa. Creyente istaxa kunjamakis sumax portasiskta. Yaqhipanx parece que janjamaki utjkit ni kuna cambio. Llakisiñaspaw amuythapisma. Kunjamatas vecinompi, kunjamas portas trabajomana, kunjamas tratask thaqi masimaru. Utana, utana. A ver, casado jila, casado kullaka, kunjamas umax esposampi, esposompi jakasiskta. A veces walja esposona lakanakapanwa ch'aphimayjta, arunakapax jaxu k'ask'a, usuchjiri arunaka, ukhamarak esposansa, o ukathaw utji separaciones, divorcios. Llakisiñaw janicha. Pero sitixa, jiwasanakax cristianostanxa, kunjamas Diosan arupax misk'it sipan juk'amp musq'a, jay ukham pachpa arunakaniñasawa chachas warmisa. Wawanakas ukhamaraki. Wali suma dulce, suave sarakisa. Wali suma q'aya, yanapt'asir arunakani. Janiwa ajo arunakax utjañapäkiti. Por ejemplo, akan jumax liyt'asïta cuantas veces, ninkharawa sitanipxsnaniya, Cantares, Cantares capítulo 4. Aka Cantares libroxa siemprepuni parlaskistu novio y novia ukata. Mä casarasir waynata, mä casarasir tawaquta parlaskistu. Esposa y esposo ukat parlistux Cantares librox, Santa Bibliana. Ahora, khitirak espososti, esposox Señor Jesucristoya. Noviox Señor Jesucristoya. Noviasti Diosan iglesiapaya, Diosan wilapampi jariqat creyentenakaya, novia, esposa. Jisa. Ukat kunapachatix Diosax iglesiap aptxistanixa aka uraqitxa, purixistaniwa uka cena de las bodas del Cordero, Apocalipsis capítulo 19, versículos 8, versículo 7, ukanakan parlistuxa. Cena de las bodas del Cordero. Casarasiwi jach'a fiesta, jach'a manq'awiru. Khitis ukarux purxani, Criston noviapa y Cristompi jach'a fiestana. Ukatakixay wakichasisktan creyentenakaxa. Ukathaw Señor Jesucriston iglesiapaxa Jesucristjama aruniñaparaki. Gloria al Señor. Munat jila, munat kullaka. Jumaw liyt'ata taqpacha capítulo 4 de Cantares. Kunjamasa esposax, kunjamañapas iglesiax, kunjamas noviax, nayranakapas, ñik'utanakapas, kunjamañapas, ahí está, capítulo 4, versículo 1 kankaski. Irichhuruxa, aun janchin pachasa, yaqhipa casado warmix todavía ñik'utanak mururata. Janiw ukax ukhamañapäkiti, warmix ñik'ut jilayasiñapaw siwa, velo lanti churataw siwa, Corintios libronxa. Aun todavía warminakax pantalonan chachaysimp uskuta, chachaysimp isintata. Janiw ukhamañapäkiti, creyentenakaxa diferenteñapawa. Chachax chachjama, warmix warmjama. Akan kunjamas esposax. A ver, jumax liyt'am capítulo 4 de Cantares, pero nayax solamente muntwa puriña. Verso 11, capítulo 4, verso 11, Cantares. Ukan castellanon siwa: Como panal de miel destilan tus labios, oh esposa. Kamstas. Kunjamañapas Jesucriston esposapan lakapanx kunas utjañapa. Ch'aphi arunaka, jaru arunaka, k'ask'a arunaka, janiwa. Jan ukax suma musq'a. Jesucriston arupax kunjamas ukhama. Ukat six akanxa: como panal de miel destilan tus labios, oh esposa. Ukax parlaskchistuxay, mä ejemplo. Ve, parlaskchistuxaya Criston iglesiaparu, Diosan wawanakaparu. Kunjamakïtas Jesucriston noviapa, Jesucriston esposapa. Diosax aka alwatan jumar nayaru yanapistpan. Aka arunakampi ukatakiw parlt'atäsipkta jumanakax, ukataw jumanakaruxa domingo tras domingo parlanipxsma aka radiotpacha. Munata jila, munata kullaka, munat amigo, tal vez por primera vez jumax ist'awaysta. Parlt'asisktanwa, Diosan arupax misk'it sipan juk'amp musq'awa. Aka programampix tukt'ayxañäni uka tema, jutirin programanakansti yaqha temanak parlt'asiwarakiñäni. Diosanx utjiwa paqallqu iglesia. Y sapa iglesiatakiw Diosax wakichaski misk'it sipan juk'ampi musq'a arunakapa. Éfeso tiempotaki, Pérgamo tiempotakix también lo mismo. Kunjamas khä tiemponxa jallunina maná. Maná t'ant'axay jallunchinxa alaxpachatxa. Naturalmente, Diosax jalluyanina t'ant'a, uka t'ant'asti wali suma misk'impi jawikipt'atanwa, miel ukankarakinwa, ve. Pero ichax Diosax siwa San Juan libronxa, nayätwa alaxpachat saraqtanir t'ant'ax. Ichax Señor Jesucristopi uka suma t'ant'ax. Suma misk'impi jawirt'ata, misk'it sipan juk'ampi musq'a. Arunakapax, almaru ch'amanchiri, almaru cambieri, chuymanaka cambieri, uka jan wali chuymanaka quña chuymaru tukt'ayiri, uka jan wali arunaka quña aruni wali suma misk'it sipan juk'amp musq'a arunakan tukt'ayi Diosax wawanakaparu, markaparu, noviaparu, iglesiaparu. Uka iglesia apt'asiriw Diosax utjanixa. Ukhamasti munat jila, munat kullaka, akhakamaw parlt'anipxsma, Diosan arupax misk'it sipan juk'amp musq'awa, jawka temata, akaxa niya maya paya kimsa programanakana. Diosay bendispan, walik ist'awapxtaxa, ukhamaxa jutiri programanakanxa yaqha temanakat parlt'asipxarakiñäni. Jumanakan jilatam hermano Lino, Diosampiki sasaw saniwayapxsma, munata radio isch'ukirinaka, tanto Bolivia uraqinsa, Perú lugaransa, ukhamaraki Brasil, Argentina uka lugaranakansa ist'apxta aymar laxra parlt'asiri jilanak kullakanaka, Dios jumanakar bendispan, jutiri programkamaya, Diosampiki. Jesucristo Tatitusti, según Apocalipsis 18:4 ukarjamasti, akham sasaw art'anipxtam. Markaxa mistsunxapxam, jan jupanak chik juch lurapxamti.